Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem rruz-agi-nni s lxeḍra, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ad ɛeddiɣ ad gezmeɣ lebṣel d amecṭuḥ akka i twalam, ilaq ad yegzem d amecṭiṭuḥ. Iwakken dqiqa ad ɣ-yeww. Dagi ṭṭfeɣ-d akasrun, ǧǧiɣ-tt armi i yeḥma ukasrun-nni, xedmeɣ-as zzit. Dagi ad ɛeddiɣ ad qluɣ mliḥ mliḥ lebṣel-nni akka i twalam. Ḥekmut-as i lgaz iwakken ad iqellu s leɛqel, s leɛqel. Dagi ad d-uɣaleɣ ɣer lxeḍra-nni, dagi ad gezmeɣ ciṭuḥ ifelfel-nni n ṭerci azeggaɣ, ciṭuḥ ifelfel-nni n ṭerci azegzaw, ciṭuḥ texsayt, ciṭuḥ n ẓrudiya. Ha-t-aya akka i twalam, rniɣ-as ciṭuḥ n tjilbant. Ha-t-aya dagi iwakken en même temps arraw-nwen ad ččen ciṭuḥ n lxeḍra. Dagini nniɣ-d ḥekmut i lgaz ad iqlu s leɛqel, s leɛqel, rniɣ-as taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n ṭumaṭic n tbewwaṭ, ilaq ad teqlu daɣenni, akken ad s-tekkes l'acidité-nni. Dagi ad s-rnuɣ les épices, rniɣ-as ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Dagi rniɣ-as curcuma, akka i twalam. Ḥekmut-as i lgaz ad iqlu s leɛqel, s leɛqel. Semḥut-iyi, rniɣ-as ticcert. Ur tt-id-nniɣ ara. Dagi mi twalam yeqla akkenni un bon moment, dagi ad s-ternum la purée de tomate, neɣ ad s-trapim snat ṭumaṭicin. Kif kif daɣenni ad tɣelqemt, ad teǧǧemt ad iqellu. Alamma twalamt yeqla mliḥ mliḥ bac ad d-yeffeɣ d aẓidan. Toujours akken i wen-id-qqareɣ ad tmerqem s waman yeḥman, axaṭer lxeḍra-nneɣ tekcem-it déjà tiwwin. Dagini ṭṭfeɣ-d ciṭuḥ n weksum-nni yeẓdan, la viande hachée, xedmeɣ akkagini tibalutin akka d timecṭuḥin. Xedmeɣ-t d timecṭuḥin maḍi, mačči d timeqqranin. Xedmeɣ-tent di lfarina. Ha-t-aya akka i twalam, sɛeddaɣ-tent-id akk i lfarina. Dagi ad ɛeddiɣ ad tent-id-qluɣ ciṭiṭuḥ akken i lmeqli akked ciṭuḥ n zzit. Dagi ad nɛeddi ad nexdem rruz. Dagi ṭṭfeɣ-d udi, ǧǧiɣ-t armi yefsi. Dagini rniɣ-as ciṭuḥ n vermicelle. Ad nɛeddi ad tt-neqlu s leɛqel, s leɛqel, ḥader anda wen-id-tciḍ, ilaq s yird ad tt-tergwim, xaṭer dqiqa, dqiqa ad d-tciḍ. Hat ilaq ad tt-teqlum mliḥ mliḥ deg wudi-nni, akka i twalam, alamma tuɣal akkenni doré. Xaṭer vite fait dqiqa tettuɣal-d d taberkant. Alors ilaq ad tt-tergwim. Ha-t-aya dagini imi qlant les boulettes-nni, nniɣ-d xedmet d timecṭuḥin les boulettes-nni. Ad nernu ad tent-nerr daxel la sauce-nni, iwakken ad swent di la sauce-nni. Akka i twalam ur s-texdimeɣ ara les épices i la viande hachée-nni. Xedmeɣ-tent kan akken, qliɣ-tent-id, rriɣ-tent ar daxel la sauce bac ad swent akk i la sauce-nni. Dagini akka i twalam ṭṭfeɣ-d lkila n rruz, ssardeɣ-tt mliḥ mliḥ armi i s-kksen waman-nni icebḥanen. Ḍeqqreɣ-tt-id ar daxel ukasrun-agi akken twalam. Rniɣ-as snat n lkilat n waman yeḥman. Alors yiwet n lkila n rruz, snat n lkilat n waman yeḥman. Toujours ilaq aman yeḥman. Dagi ad terwim mliḥ, ad tekksem irkel rruz-nni akk inṭeḍen akk ɣef leryaf. Dagini rniɣ-as ciṭuḥ ifelfel aberkan, semḥut-iyi, ciṭuḥ n lmelḥ. Ha-t-aya dagi ad terwim, ad twalim, ma teǧǧem alamma d-yerkem, akka i twalam yebda-d yerkem-d, ad s-terrem taɣummut, ad s-tḥekmemt i lgaz, ad yettewway s leɛqel, s leɛqel. Nekki la plaque-inu xedmeɣ-tt entre numéro 4 et 5. Ad teǧǧemt akken à peu près 10 minutes. Nekkini xedmeɣ rruz-nni basmati. Voilà, rruz lɛali, bac ad kent-id-yeffeɣ yelha. Nniɣ-d ad s-tɣelqemt taɣummut, ad teǧǧemt 10 dqayeq. Ḥekmut mliḥ i lgaz iwakken ad yettewway s leɛqel, s leɛqel, ǧǧut-t alamma yeswa akk aman-nni, rruz-nni. Ha-t-aya dagi uɣaleɣ-d ar la sauce-nni, waliwet amek i d-teffeɣ. Voilà, lxeḍra-nni yewwa irkel, les boulettes-nni n weksum wwant. La sauce-nni tuɣal zuret ciṭiṭuḥ. Ha-t-an rruz-nneɣ anda i yewwa. Twalam yeswa akk aman-nni. Ha-t-ay, yernu aɛeqqa ar gma-s, twalam, ha-t-ay. Aɛeqqa ar gma-s, ur yefsi ara. Ha-t-ay mi sexsim à la fin, ad s-ternum akken i ciṭuḥ n wudi. Akka i twalam, yeswa akk aman-nni, ur yefsi ara. Dagini ad s-rreɣ le papier cuisson sufella, iwakken ad d-yejbed akk aman-nni i yeqqimen déjà daxel, bac ad tserbim rruz-nwen. Toujours, je vous conseille, uqbel ad t-id-tserbim, ilaq ad teǧǧem akken i waḥed 10 minutes avant ad t-id-tserbim. Iwakken ad yekkaw mliḥ mliḥ, ad s-yekksen akk waman-nni. Voilà. Ǧǧewt-tt 10 dqayeq d wamek ara t-id-servim. Ha-t-ay dagini ad t-id-présentiɣ akkagini, akka i twalam, ṭṭfeɣ-d asaladier, rriɣ-as ar daxel un bol. Ha-t-ay, ad t-id-rreɣ akk rruz-nni sufella, twalam akken i d-iffeɣ rruz-nneɣ, Allah ibarek, iffeɣ-d nniɣ d aɛeqqa ar gma-s, ur ifessi ara. Ha-t-ay dagini ad ɛeddiɣ, ilaq ad tessendem mliḥ, mliḥ sufella, i wakken ma t-id-tqelbem, ur kent-ittelli ara, ur yettruẓ ara. La forme-nni ad teqqim akkenni, la forme-nni ur tettruẓ ara. Daymi ilaq ma t-id-txedmem akkenni, si tewwet-as akkagini sufella, i wakken ad yeṭṭef iman-is. Ha-t-an akka i twalam. Yeffeɣ-d am akkenni, am usaladier. Ad d-ɛemreɣ ar daxel-agini, akken i twalam, lxeḍra-yagini irkelli. Ha-t-ay, ssarameɣ d la recette i wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ad wen-id-iniɣ semḥewt-iyi, d ṣṣeḥ, xedmeɣ-awen-d une petite vidéo. Postiɣ-awen-d déjà une petite vidéo, la recette-agi, mais aṭas deg-wen i yi-d-yennan, fkiɣ-d la recette, semḥewt-iyi, armi d ass-agini i yekteb. Dayen, Allah ɣaleb, d lweqt i ɣ-tt-yekksen. Ha-t-ay ass-agini postiɣ-awen-id la recette. Je profite l'occasion ad wen-id-iniɣ lɛid-nwen tamerbuḥt, ncallah kul seggas ad ken-id-ittaf bxir wa ɛla xir, am kunwi, am twaculin-nwen. Ncallah kul seggas ad ken-id-ittaf ṣṣeḥḥa d lehna, surtout ṣṣeḥḥa. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.